Assalamu alaikum bәсеге, қайырлы кеш кештер, ғазиз қадір білен туған жандашыр халқымыз қалайсыздар? Міне, осы қазір Саманбай ел атындамыз, Есмөзек деген көшеде. Ал қазір сіз жерден баяғыда бір хабарыңыз бар шығар, социалдық тармақта Саманбай ел атында 45-ші маршруттың жолында деп тас бар. Аз ғана стойкіге болғандай, жарағандай қадаларымыз бар, жайдың басына жайғандай деп неғылып еді. Қазір сол апамыздың үйіне келдік, мінекей Аллаға шүкір. Жайдың басына қайғаттан басуға болады. Бір ағаштың несін береді? Көрінісін береді. Осы екеуін бір қосып, Алла берсе тағы да бір мынада керек деп алып отырмыз. Мінекей мынадай қараларымыз бар. Ертең шипырға да мысалы стойка болады. Мінекей мысалы мыналарды қашып-қашып жіберсек, шипырға стойка болады мысалы. Ертең мінекей. Шаңырақ ағзасына да рахметімізді айтамыз, берекет тапсын, ұлғызының рәйетін көрсін. Не ниетті беріп жатқан болса, ниетлеріне, мұрат мақсатына, міне осы қасиетті күні, жұма күні һәм ораза айларында мінекей осындай қылып садақа беріп жатып, рахмет кеулеріне берсін. Бір пресеп шықты, енді тасы, ағашлары, мына зәңгісіне дейін беріп жіберіп жатыр мінекей. Рахмет, осындай халқымыз аман болсын. Баяғыда да бір Зибагүл деген апамыз осындай қылып бір пресеп, полтри, отон, қада, біраз затлар беріп еді. Хабарыңыз бар шығар, осындай қылып прецепті әкеліп неғылып жатырмыз. Мына автокөлігімізге де рахмет, ағамызға да қызметтері Алладан қайтсын. Мінекей қаншама сауап сіздерді істеп жатыр. Менің машинам Кобальт еді. Ауа, мен мынандай зат салмайтын едім деген әңгіме жоқ. Бұл жерде қазір өзіне тиесілі болған автокөлігіне осындай қылып прецепті жүкілеп қызмет етіп беріп жатыр мінекей. Жандары сау болсын, тапқалары алтыннан болсын, берекетін жұғымын берсін, шаңырақ ағзаларының амандығын берсін мінекей. Кобальт болса да мінекей осындай қылып прецепті жүкілеп жатыр, берекет тапсын. Көлігімізге рахмет. Осы автокөлікпен бағанада Әбетке жақын Азанда эфир қылып едік. Хабарыңыз бар шығар, осы автокөлікпен жүріп едік. Яғни қызметте болған ағамыз еді бұл. Ал енді көп сөйледі демейсіздер әзілер. Сонда енді ары қарап апарамыз, түсіреміз, одан кейін жайдың проектінің көрінісін көрсетіп барамыз. Сіздерге де ілтимасымыз тек осы шаңырақ ағзасына жақсы бір тілектілеріңіз болса, тілектілеріңізді тілеп отырсаңыз әзілер. Әтуарларыңыз үшін рахмет, сау саламат болыңыздар.
yaxın ya da şaxsı cəmanda Ağılı axmaqdır ya o həndin adamda Gördüm şılaq qanı adam adamda Dünyaya girginim o yalan kuründu Gördüm şılaq qanı adam adamda Kaşkan zamanda Sonluğu basınan hay Askan zamanda Karız biri gidi Kaşkan zamanda Bir kız liman tabu Olman kurundu Karız biri gidi Kaşkan zamanda bir teslimdan tabuğa kuman kuründü Mirim şefaatı
болсаң көрермендеріміз. Осы Макан Бұқаралы жиынның басшылығына да рахметімізді айтамыз. Өз минадаршылығымызды білдіреміз. Неге десеңіз, осындай палауды әкеп беріп отырған ағамызға да рахмет, ел басшыларымызға да рахмет. Мінекей, соғысқаларға палау әкеп тасылай. Мінекей, қай жерде тұр, бір Наурыз болған құсайды. Мінекей, рахмет берекет тапсын. Бірақ енді ұсталарға нарында әкеліп едік кеше, бір қазан нарында. Енді ертеңгі ауқатына бұйырса көреміз, енді қандай ауқат әкелеміз, бұйырғанын ап келеміз, алла бұйырса. Асынаңа тәпшін, саған бейін. Маған тәпшін келеміз, кейбі жөбір, яқы білмеймін. Біз ана қадыс босады ма? Босады, сөзге сақ қойтпай. Ішінде ап қалдыңыз ба? О, алдым ана қазаны сақ қойтпай. Нарында? Кеште жейсіз сөзді. Әкім қолмайды, қолымден, ауғат саған. Білмеймін оған енді оған өзі біледі. Бұл ойқа бай, ойқа кезі көрсетті. Білмеймін оған, оған аға айтамаймын. Өзілер енді... Ақма, бұл істеп білмейін о. Яқшы, яқшы. Өзілер енді әзір, ауғатты дісіміз алдық, аллаға шүр. Енді бұлай қарап, әзір көрсетеміз атырапларымызда территорияны нелер ісленіп атыр, әм не ісленіп атыр. Бүгін әзілер үш ұстағылдық. Неге десеңіз, ондай ауыр жұмыс жоқ бүгінде. Әзір мұны ағашларда келдік, мінеке жаңағы өзіңіз көргенде видеодағы. Әзір біздерде де қызғын жұмыстар болып атыр мінеке. Әстен қайттан ағашлар жинап атырмыз. Олар уақыт сәті келгенде көрсетіп өтеміз. Құдайға лизам алып болса. Әзірге мына көріністер мінекей. Жайды сыбап болды, аллаға шүкір. Енді бұның арқа жағы бар бізде. Бұл арқа жағында қазір мінекей сыбап болды, аллаға шүкір. Бірақ енді ар жағына адам бара алмады сол себептен. Ар жағы қалып қойды, жай мешет етіп тұрды бізге. Мінекей. Папалайымызды сыбап болдық, аллаға шүкір. Аяғымызды бәтті мінекей қапталымыз. Сабанымыз жететін шығар, е, сабан? Сабан жете ме? Жетсе болды. Ал қармасында күш қуат берсін. Берекет тап, рахмет, мінекей. Ана жағымызда бітті мінекесіз болымыз, алдыңғы тарепіміз. Ертең енді 20-сына дейін тезлестірілген қалда бітіруіміз керек енді әзілер. Сіздерден тек қана ілтимасымыз қолдап қуатлап тұрасыз деген бір үміттеміз. Екен мына қапталында болды. Аллаға шүкір. Әрке. Сыбауы бітті, төбесі бітті, аллаға шүкір. Енді бізде азғынтай топырағымыз қалды. Міне, бірақ о топырағымыз жетпейді, бірақ жетпесе де сол ар жақтағы топырағымызды әкелеміз әнекі. Бір ғамаз топырақ жатырыпты. Соның сыбап болсақ, іші сыртын, одан кейін төменінен әм ішкі жақларының мен сыртқы жақларына бетон құйып басылаймыз. Алла бұйырса. Су топырағымыз қалды, жаңа ұсы мұна тасларды алып келдік. Саманбай ератына жаңа ағашларымен қосып, майда тасларымыз алып келдік. Ертең уағында қай жерге кетеді, не істейміз, алла бұйырса уақыт жетіп келгенде көрсетіп барамыз. Алла бұйырса. Енді ішіне өттік әзір сыбауға. Енді мұна қомптан басылап атырмыз. Ал, қармасылар ұстылар. Құсы жерге келіп тұрмыз әсіз сыбауының. Ертең бір жігіт келеді, алла берса, сыбаушыда. Екі патсомник, екі ұста болса болмай ма? Құдай қалесам алып қоса. Ол раз еткі қо. Құны алып атсама. Төменге түсіріп атсам ба? Ертең ұсы қомысын, алла берса бір бітір бала қойсақ, құдай қалесе, күш қуат берсе аллам. Бар бұласылар апам. Келіңіз. Көмек. Көмек бері жақсы ма апам? Аға қайырсыз айтып.
Aşkına da kaç çağırlar demek ki. O videoda tutmuşsun o yine. Ayta ver. Şal her şey yiyip de. Ses ses. Allah Allah. Puf. Ne ya izler bizde de gücümüz maraz. Şularda bir sıvap olsa, amallık olsa, odan giyin, ne geçeceğimiz. Aynıklarını salamız, Allah bilirsen. Bu komşusu da var yine sıvalı uğrak. Kutay kalıysa amallık olsa. Sonunda sıvap olsa, odan giyin, içindeki steşkilerin kuyamız. Kutay kalıysa amallık olsa, kuşkuat versin Allah'ım. Ne izle, kollap kollap buradan şarşamanlar. Olay da sağ salamat boğunlar.